Ahaṃ vandāmi bhante, issahāṃ Aṅguttaranikāye Catukkhanipātapāliyaṃ paṭhakamavagge āgataṃ brahmaputtantaṃ tisetāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabrahmakāni bhikkhave tāni kusalaṇi yesaṃ buddhānaṃ mātāpitaro issagāre pūjitā honti. Sapubbacāriyakāni bhikkhave tāni kusalaṇi yesaṃ buddhānaṃ mātāpitaro issagāre pūjitā honti. Sapubbadevatāni bhikkhave tāni kusalaṇi yesaṃ buddhānaṃ mātāpitaro issagāre pūjitā honti. Sāhuneyyakāni bhikkhave tāni kusalaṇi yesaṃ buddhānaṃ mātāpitaro issagāre pūjitā honti. Brahmāti bhikkhave mātāpitūnaṃ etaṃ adhivasanaṃ. Pubbacariyāti bhikkhave mātāpitūnaṃ etaṃ adhivasanaṃ. Pubbadevatāti bhikkhave mātāpitūnaṃ etaṃ adhivasanaṃ. Āhuneyyāti bhikkhave mātāpitūnaṃ etaṃ adhivasanaṃ. Taṃ kissa hetu? Bahukārā bhikkhave mātāpitaro buddhānaṃ ābādhakā poṭṭhakā imassa lokassa dassetaroti. Brahmāti mātāpitaro, pubbacariyāti vuccare. Āhuneyya ca buddhānaṃ pajāya anukampakā, tasmā hi ne namatteyya sakkereyya ca paṇḍito. Annena aṭṭhapānena vuṭṭhena sayanena ca, ussādanena nappanena pādānaṃ dovanena ca, tāyānaṃ paricariyāya mātāpitusupaṇṇitā, idhevānaṃ pasaṃsanti pissa sagge pamodatīti. Tatiyaṃ. Idāni pana nirayasuttantaṃ tisetāmi bhante. Catuddhi bhikkhave dhammehi samannāgato, yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Katamehi catūhi pāṇātipātī hoti, adinnādāyī hoti, kāmesu micchācārī hoti, musāvādī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato, yathābudhaṃ nikkhato evaṃ nirayeti. Pāṇātipāto adinnādānaṃ musāvādo ca vuccati. Paradāragamanañcāpi na pasaṃsanti paṇḍitāti catutthaṃ. Idāni pana rūpasuttantaṃ tisetāmi bhante. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro rūpappamāṇo rūpappasanno gosappamāṇo gosappasanno rukkhappamāṇo rukkhappassanno dhammappamāṇo dhammappasanno. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā tato saṃvijjamānā lokasminti. Ye ca rūpe pamāṇaṃsu, ye ca gose na anvāguṃ, candarāgavasūpetā nābhijānanti te janā. Icchantañca na jānāti, bahiddhā ca na passati, samantā varaṇo bālo savigosena vuccati. Icchantañca na jānāti, bahiddhā ca vipassati, bahiddhā phaladassāvī sopi gosena vuccati. Icchantañca pajānāti, bahiddhā ca vipassati, vinīvaraṇadassāvī na so gosena vuccatīti. Piṃsamaṃ. Idāni pana bhikkhu, idāni pana tarāgasuttantaṃ desissāmi bhante. Cattāro me bhikkhave puggalā tato saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Sarāgo ca doso ca moho ca māno. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā tato saṃvijjamānā lokasminti. Charajjā rājaniyesu piyarūpābhinandino, mohena āvutā sattā baddhā vadanti baddhantaṃ. Rājagahā dosañcāpi mohajaṃ sabbavedhasu, karontaṃ kusalaṃ kammaṃ savigathaṃ dukkuttarayaṃ. Avijjānivuttā posa andhabhūtā acakkhukā, yathā dhammā tathā santā na vuccanti miññareti satthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဗျာ။